An d'Wuert huet elo den Här, den Här Marc Baum. Wann dann Escher, wann ech gleef, da Baum an net Bam. Okay, Baum. Gebongt. Familljennimm kann een net deforméieren. Här Minister Meisch huet elo grad 10 Minutten nogelauschtert an ech fäerte ganz, datt en, datt dat do en Deel ass vun der Zukunft op Lëtzebuergesch, op jidde Fall vun där Zukunft, déi mär perséinlech grujelt. Viru 15 Méint hate mer hei an der Chamber schonn eng Debatt iwwert d'Promotioun vum Lëtzebuergeschen. An och deemools hu mer scho gesot, datt d'Regierung, datt hir sougenannte Strategie, datt dat bäi wäitem net duergeet, datt et virun allem keng Strategie ass, och wann duerchaus interessant Elementer dra sinn. Well fir eng Strategie ze entwéckelen, bräicht een als alleréischt Ziler, déi een definéiert. Et bräicht een Objektiver, déi een erreeche wëll. An dat géif da viraussetzen, datt mer déi dann och benenne missten an och benenne missten, wou eis Sproochelandschaft dann an 20 Joer soll sinn oder wéi déi da soll ausgesinn. Ech si mer och bewosst, datt dat certes net einfach ass, fir esou en. Ech si mer bewosst, ech wëll elo net ee vun deene sinn, déi d'Lëtzebuerger Sprooch menacéieren, wéi ech virdrun héieren hunn. Duerfir, ech si mer bewosst, datt dat sécher, sécher net einfach ass. Mee ech mengen, datt et awer den intellektuellen Effort, den Opwand, den intellektuellen, duerchaus wäert wier, well et hätt nämlech bedeit, datt een domadder hätt kënne Perspektiven opmaachen, a wéi engem Zesummenhang déi verschidden Initiativen, déi an där Strategie dann dra sinn, a wéi engem Zesummenhang déi giffe stoen. Dovunner war an ass och bis elo eiser Meenung no keng Spuer. Mee et ass eppes gemeet ginn, nämlech een Element vun der Sproochesituatioun zu Lëtzebuerg erausgeholl ginn, an dat ass d'Lëtzebuerger Sprooch. An et ass beschriwwe ginn, wéi eng Instrumenter, Institutiounen ee schafe soll, fir déi ze fërderen. Muss een awer soen, dat ass schonn awer relativ einfach, well wann et eppes gëtt, wat wierklech konsensfäeg ass, datt et, dann ass et, datt alleguer, zu alleguer déi mer hei sëtzen, d'Lëtzebuerger Sprooch fërdere wëllen. Well et gëtt net eng eenzeg Kraaft, net eng eenzeg politesch Kraaft hei zu Lëtzebuerg, déi géint d'Fërderung oder d'Promotioun vum Lëtzebuergeschen ass, och wann et Kräfte ginn, déi dat net midd ginn, ëmmer nees erëm ze behaapten an och behaapten, eis Sprooch wier um Ausstierwen, wat objektiv falsch ass. Eng Sprooch, déi an de Kommunikatiounsmëttele sou, sou oft, sou dacks benotzt gëtt wéi déi lëtzebuergesch an an der rezenter Vergaangenheet ëmmer méi benotzt gëtt, déi ass definitiv net virum Ausstierwen. Ech hu Bréiwer vu menger Mamm gelies, déi si un hir Eltere geschriwwen hunn. Déi huet déi op Däitsch oder Franséisch geschriwwen. Haut giff kee méi seng Bréiwer un Elteren op Däitsch oder Franséisch schreiwen, mee op Lëtzebuergesch. Dat heescht, d'Sprooch ass wäit ewech, datt se ausstierft. Lëtzebuerg, Lëtzebuerg ass e Land, wou, wou definitiv méi Sprooche geschwat ginn. An et ass och duerfir, datt mer soen, Lëtzebuerg ass e méisproochegt Land. An déi méi Sproochen, déi geschwat sinn, déi sinn Deel vun eiser Geschicht a sinn domadder och Deel vun deem, wat mer dann ëmmer gären eis Identitéit nennen. An déi Méisproochegkeet stellt awer och eng Erausfuerderung un eis Gesellschaft. An déi Erausfuerderung gëtt méi grouss, wat souwuel d'Intensitéit vun deene Méisproochen an d'Lut geet, wéi awer och d'Sprooche selwer. War et an der Vergaangenheet virun allem dat Däitscht an dat Franséischt, wat d'Méisproocheg, nieft dem Lëtzebuergesche, wat d'Méisproochegkeet ausgemeet huet, sou sinn an de vergaangene Joerzingte virun allem d'Englescht bäikomm an a verschiddene Beruffssparten duerch d'Immigratioun och nach aner Sproochen, d'Italienescht, d'Portugisescht. An déi Méisproochegkeet ass eng Erausfuerderung fir eis Gesellschaft a se ass virun allem eng Erausfuerderung fir all d'Leit, déi hei am Land wunnen, liewen a schaffen, also souwuel fir déi, déi hei gebuer sinn, ewéi och fir déi, déi heihinner geplënnert sinn oder all Dag duerch hir Aarbecht zum Räichtum vun eisem Land bäidroen. Fir all déi Leit, fir eis ganz Gesellschaft ass d'Méisproochegkeet eng Erausfuerderung. An duerfir menge mer och, datt et sënnvoll gewiescht wier, deem ganze Phänomen vun der Méisproochegkeet seng Opmierksamkeet ze widmen, ze ginn an net nëmmen een Element erauszehuelen, wat sécher interessant ass, nämlech d'Promotioun vum Lëtzebuergeschen, mee et am gesamte Kontext ze gesinn. Eis Sprooch, déi. Déi ass, an dat hu mer och scho gesot, ass jonk op der enger Säit, se ass awer och historesch gewuess a se ass ganz enk och verbonne mat der Méisproochegkeet zu Lëtzebuerg. Doduerch, datt se esou jonk ass, huet se eben d'Fäegkeet, d'Capacitéit, fir aner Sproochen a sech selwer opzesuckelen. Keen anere wéi mäi Virriedner huet haut déi Ried gehale vun alle Riedner zur, zu deem heite Gesetzestext, deen am meeschte franséisch Terme benotzt huet. An dat ass d'lëtzebuergesch Sprooch, well souwuel däitsch Termen dra sinn, wéi och franséisch Termen a well se austauschbar sinn. An dat ass d'Stäerkt an d'Kraaft vum Lëtzebuergeschen. An duerfir menge mer och, datt Lëtzebuergesch sech immens gutt eegent, fir eng Bréckesprooch ze sinn, fir genau dat ze maachen, wat eist Land op jidde Fall an der Vergaangenheet och ëmmer konnt maachen a gemeet huet, nämlech eng Bréck ze sinn tëschent deenen zwéi grousse Kulturkreesser, dem germaneschen an dem romaneschen, wou mer dertëschent leien. Här President, de Projet selwer elo. Mat dësem Projet gëtt ginn e Kommissär, en Zenter an e Conseil fir d'Lëtzebuerger Sprooch geschafen. An deenen 3 Institutioune sollen, op jidde Fall hunn ech et esou erausgelies, an enger éischter Phas insgesamt 4 Leit haaptberufflech schaffen, also deen ee Commissaire, dann den Direkter vum Zenter an zwee Mataarbechter. Och wann mer mengen, datt d'Missiounen, d'Aufgaben an d'Funktioune vun deenen 3 nei geschafenen Institutiounen duerchaus sënnvoll an ënnerstëtzenswäert sinn a mer duerfir och de Projet matdroen, mengen ech, datt awer aner Instanzen och eng ganz Rëtsch Froe gestallt hunn, déi, mengen ech, oder déi menge mär op jidde Fall, hir Berechtegung hunn. Éischtens, et stellt sech wierklech d'Fro, ob mer domadder net nees e weideren administrative Waasserkapp schafe mat enger Iwwerkomplexitéit u Strukturen, u Prozesser, déi éischter, déi éischter den, d'Promotioun vum Lëtzebuergesche kënnen net onbedéngt verhënneren, mee awer dee Prozess net onbedéngt esou séier kënne weiderféieren, wéi wann een do méi eng eenheetlech Struktur geschaf hätt. Et ass och onkloer, dat zweete Punkt, oder mer fannen et op jidde Fall onkloer, datt d'Kompetenzopdeelung net esou vuneneen ofgetrennt ass, datt ee wierklech soe kéint, deen een ass fir dat zoustänneg, deen anere fir dat, an datt virun allem och kloer wier, wéi déi verschidden Instanze géife mateneen interagéieren. Well déi entspriechend Dispositioune sinn am Text awer relativ vag, an dat ass awer och ee vun de Kritikpunkten oder vun de Bedenken, déi an de verschiddenen Avisen zur Sprooch komm sinn. Här President, et ass och een Element vun dësem Projet, dass d'Promotioun vun der lëtzebuergescher Kultur, a mer haten och scho viru 15 Méint gesot, datt et net onbedéngt e weidere Präis misst ginn, deen da lo iwwerreecht gëtt, well mer mengen, datt et schonn eng ganz Rëtsch Präisser ginn a virun allem, datt et och net vill hëlleft, wann een zum Beispill engem Literat de Servais-Präis iwwerreecht an de Kulturminister verwiesselt en zoufällegerweis mat sengem Brudder. Dat wier ongeféier esou, wéi wann de Sportsminister den Andy an de Fränk Schleck géife matenee verwiesselen. Mee ech mengen, datt d'Wäertschätzung vun de Kënschtler, déi och op Lëtzebuergesch schaffen, datt déi, datt déi anescht misst misst orientéiert sinn an datt déi e wesentlech méi grousse Bestanddeel misst si vun der lëtzebuergescher Förderung. An dat ass genau dat, wat den Nico Helming och 2008 gesot huet, wéi en eng éischte Kéier de Batty Weber-Präis kritt huet. Mee de Problem ass awer, An eisen Aen, an der ganzer Diskussioun ronderëm d'Lëtzebuergescht an déi lëtzebuergesch Kultur, datt een den Androck net lass gétt, datt et guer net ëm d'Lëtzebuergescht geet, mee datt et ëm eppes anescht geet. Et geet ëm d'Däitscht. An de soi-disant Géigner vum Däitschen, dat Franséischt. Och virdrun ass gesot ginn, ech hu mer et opgeschriwwen, Mär brauche kee Franséisch an de Crèchen. An et ass erstaunlech, an et bestäerkt mech doranner, datt déi selwecht Leit, déi no bausse soen, datt si déi eenzeg wieren, déi fir d'Lëtzebuerger Sprooch sinn, déi awer guer net begeeschtert sinn, wann anerer e Virschlag maachen, fir op Lëtzebuergesch ze alphabetiséieren. Dat ass erstaunlech, well dat misst jo eigentlech vun deenen direkt opgegraff ginn. Mä nee, et geet eben net ëm d'Lëtzebuergescht, et geet ëm d'Däitscht, et geet ëm déi soi-disant Frankophoniséierung, déi zu Lëtzebuerg géif stattfannen. An dat sténkt awer, well dat erënnert eis, dat erënnert eis u ganz schwaarz Kapitele vun eiser Geschicht, wou och schonn esou oder esou änlech Kulturkämpf gefouert goufen. Deemools huet et net Frankophoniséierung geheescht, mee d'Verwelschung vum Lëtzebuergeschen. Den Inhalt war awer genau dee selwechten. An ech denken, datt mer vun deem a vun deenen Elementer wierklech keng Lektiounen eis ginn ze loossen hunn, wéi den Ëmgang vun eiser Sprooch ass a wéi mer wëllen eis lëtzebuergesch kulturell Identitéit och oppen an an Zukunft weider affirmativ no vir droen. Här President, ech halen dann op. Och mat engem Gedicht. Ech sinn inspiréiert gi vun engem aneren Auteur, och engem lëtzebuergeschen Auteur, deen Deeler vun dëser Debatt fir mech ganz gutt resüméiert. Dat ass de Putty Stein. Du meng Heemecht Lëtzebuerg, staark am Soff, mee soss net uereg, Huewer Miel gëtt Huewer Paankuch, a wann et päift, da fiert den Zuch. Ech soen Iech Merci. Domat ass eis allgemeng Diskussioun ofgeschloss an den Educatiounsminister, den Här Claude Meisch, huet d'Wuert.